A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa hukiya an akhawaini kana ahaduhuma abidan wal akharu musarrifan ala nafsihi. Wahukia, dan diceritakan orang. Dan diceritakan orang. Nasabah cerita. An akhawaini kana ahaduhuma abidan. Daripada dua saudara, kana ahaduhuma abidan, adalah salah satu keduanya dua saudara itu yang abidan, ahli ibadat. Wal akharu musarrifan, dan adalah yang lain itu musarrifan. Musarrifannya orang yang berlebih-lebihan. Orang yang berlebih-lebihan dalam agama. Ala nafsihi, di atas dirinya. Orang yang berlebih-lebihan di atas dirinya. Ka nasabah cerita tentang dua dra urang yang mana dua dra urangnya adalah saudara dua derajat. Saudara. Sidra urang ahli ibadat. Buat ganyan wate uro gi ibadat, kena ge sembahyang, ge puasa. Koya ibadat tapi. Ganyan buat tetap ibadat, hana bulain. Ge berjauh daripada maksiat. Yang sirat tu musarrifan ala nafsihi. Berlebihan dalam agama, mana itu? Buat dalam agama gaduh ke maksiat jaju. Tiap watai, tiap saat kubu masih kerja. Nah harta ke poya-poya, gejep minuman keras. Oh nah ni inang lewat berjalan mesti kagak pakat kan? Istilah haji ataganyan, inang ganyan. Pokoknya buat ganyan maksiat saja. Ya, yang beda. Dua saudara. Ya. Kalau tu gimana cerita? Wa kanal abidu, dan adalah orang yang ibadat. Yatamani ayyural iblis, yang gawat lamnya. Ayyaral iblis. Dan adalah orang yang ibadat itu bercita-cita ia akan bahwa melihat ia akan iblis kala berbicara. Jadi le saudara yang ahli ibadat bunuh cita-citanya hawa guna kalan iblis berkhabar. Yang hawa orang beda-beda. Hawa kena kalan berarti iblis berkhabar. Yang hawa kan. Nya kan ibadat jaju kan. Ala kiban terserih latih ganyan omanya hawa kunu kalan tiga iblis berkhabar. Ya. Kan? Bodoh kalau iblis dan iblisnya berkhabar. Ternyata fadhahara lahu iblis yauman. Maka nampaklah baginya orang yang ibadat oleh iblis yauman, pada suatu hari. Rupanya cita-cita kan teruk. Duh iblis pada bahura. Ya, duh iblis pada bahura. Kadu hawa ni kalau iblis berarti dia berkhabar, mudah tu. Hai orang ahli ibadat pun kan. Cita-cita dia kebetruk Allah insya-Allah kan. Hai orang ahli ibadat. Cuma kalau kejadian kiban hawa kan. Awat duh iblis. Dan berkhabar iblis, berkhabar memang betul iblis. Wa qala, dan berkata ianya iblis lahu baginya orang yang ibadat. Iblis langsung berkhabar dengan orang yang ibadatnya. Kiban berkhabar? Wa asifahu alaika. Punya dunyata. Dayata min umrika arba'ina sanah. Fi hasri nafsika. Benar. Alangkah bodoh
Hambai ke iblis. Alangkah bodoh alaika di atas engkau. Dayakta yang engkau sia-siakan min umrika daripada umur engkau arba'ina sanah selama 40 tahun fi hasri nafsika pada menahan nafsu engkau wa it'abi badanika dan pada lelah badan engkau waqad baqiya min umrika dan padahal sungguh telah kekal daripada umur engkau misla ma madha misal barang yang telah lalu ia fa'atlik nafsaka maka lepaskan olehmu akan nafsu engkau akan diri engkau fi syahwatiha pada syahwatnya diri engkau pada syahwatnya diri engkau hanarugo berarti jadi dicita-cita oleh orang bunuh yang ibadat duh ikalan iblis dan bui pergahabang je rupanya bibit duh iblis dan pergahabang je putai kun ada pergahabang ikun le iblis ba orang ahli ibadatnya hai orang ahli ibadat kok bangai kah sampai kun kok bangai kah abe kapa abe umur 40 tahun kata nafsu abe kapa abe umur 40 tahun bak lelah badan kau ka ibadat ka sembahyang padahal buktinya ka 40 tahun ka ibadat sampai nuhat mentang na ka hana mata-mata lam mislama madha misal barang yang telah lalu lagi awal kah batina umur 40 tahun ka ibadat orang mentang 40 tahun lagi ka hana mata ke lam kok bangai kah abe kape mu 40 tahun ka ibadat yang nahek kementang nafsu hana menumpuk igai takak ni nanggap berjalan bebetep ijek minuman keras keroi igoyang-goyang keroi macam merek pegat kah ka ibadat keroi kinan abe umur 40 tahun sayang kok bangai kah padahal jika fikir 40 tahun kape mu nama te ke kau mentang nya tiga bekeu dah mentang 40 tahun ke bak bekeh ngale umur 40 tahun ke mentang yo sama hati yang baik pengut le iblis rupanya hana rugo gayan bunuh cita-cita berhabang iblis na manfaat kala nuka kibang kejadian faqalal abid fi nafsihi kemudian berkata oleh orang yang ibadat pada dirinya kun kedo kun bak diri dro kedo latih kun yo kibang kun dro kedo kau yang berhabang sirau kun la latih kibang ke latih la'alli anzulu ila akhi fi asfalid-dar mudah-mudahan long turun kepada saudara long fi asfalid-dar pada sebawah-bawah rumah wa faqahu ala akli dan wa uwafiquhu dan aku ikut akannya saudaraku di atas makan wa syurbi dan minum wa ladzat dan ladzat isyrina sanah 20 tahun selama 20 tahun summa atubu kemudian lung tobat lom wa a'budullah dan lung ibadah lom kepada Allah fi asyrina dalam 20 tahun allati tabqi min umri yang kekal ianya allati min umri daripada umur lung fanadzala maka turun ianya orang yang ibadat ala niyati zalika di atas niat demikian kibang kejadian ku bunuh kongkai lake kalan iblis bui bergahaba angka lagi bergah iblis bangai kah 40 tahun kah kala ka ibadat buktinya mentang udip kah dan berkata punya 40 tahun tu kah mentang udip cik kala iblis 40 tahun tu mentang udip cik kah tapi kok bangai ke nafsu kata yang nak hak apa buat ibadat tapi mentang udip padahal nak umur 40 tahun tu ukanya maka dino pulih nafsu kah pulih nafsu diri kah untuk syahwat lakukan pubuk pun yang galak je leh. Kerana nak masa 40 tahun tu baik. Uka. Maka jino 40 tahun kalau ke ibadat jino pubuk maksiat tu.
Tunaikan nafsu buta yang hawa le nafsu, lakukan. Nyai pegah le iblis. Kemudian le orang yang ibadatnya ke kun bakdra ke, latih, tinggal latih. Oh, maaf. Nyo yang pah kan. Long turun kedih kepada saudara long ni. Saudara agaknya bunuh sirotu kan. Long turun kedih kepada saudara long yang na di bawah rumah. Long ikut dia tu. Makan-makanlah poya-poya. Ya kan? Makan ayam pramugari ke bunuh macam tu. Kau je makan-makan. Olian minum, jeb minuman keras, minuman nikmat-nikmat mandum jeb. Olian meledak-ledak. Pergi haba bunuh putai hawa, nyo kunut jeb tu selama 20 tahun. Nyampa cita-cita ke. Nyo long kunut tahun ke dia huyup. Kunak mengon bati ngon saudara long yang zerotu je. Selama 20 tahun kunak jeb pupu yang galak, kungaji kunak paju pupu yang galak, kunuk meledak-ledak ke rohana kunik ibadat. Kemudian long taubat. Long sembah Allah 20 tahun tu kena pegah lebih pun dah tinggal umur 20 tahun. Berarti 20 tahun pubuh masjid. 20 tahun tu ini ibadat. Nya rencana ni taubat. Nyambang kejadian. Kaya kan? Sebab nak mulung je. Sebab 20 tahun kali ku ibadat hana mati lo. 20 tahun kali ibadat hana mati. Berarti munyo tegeri dah cocok patokan kiban. Munyo umur balik dia berapa tahun? Mang belah tahun, punya tambah 20 badum. Tambah 40 badum. Mang play mang, punya tambah 40 tu. Badum. Berarti digoda oleh iblis bunuh, genyan kali ibadat tak kira dari ibadat umum balik, 20 tahun kali ibadat. Tapi hana faedah apa? Gaya hana mati long. Dah hana ada perkasan ibadat gaya berarti ba Allah, kerana hana kita malah syurga lo. Tinggal goda oleh iblis. Lekat ibadat tu 20 tahun yang apa habis umur mentang. Buktinya mentang na 20 tahun tu umur kah bergalai iblis. Maka sehingga bercita-cita agaknya nyoi long mati guna pembuat maksiat jun sama lagi saudara long ipak sirot tu selama 20 tahun. Kemudian ketaubat 20 tahun tu. Kerana bunuh umur 20 tahun bergalai iblis tinggal. Berarti 20 tahun di pembuat maksiat, 20 tahun ini ibadat. Kaku bedah ni terus uyup. Ya bak saudara yang tengah berbuat maksiatnya ada niat yang buruknya entah. Berarti ini berbuat maksiat ilah 20 tahun. 20 tahun tu berarti yang sisa bunuh kena pegang iblis 20. Ini nak berbuat ibadat itulah taubat atas segala dosa. Nyambat keinginan. Ya kan? Yang urung ibadat. Yang saudara ibadat. Wa amma akhuhu, dan adapun bermula saudaranya orang yang ibadat musarrifu yang bermaksiat yang bermaksiat fa innahu itu maka niscaya sesungguhnya orang saudaranya istaiqaza min sukrihi sukrihi kunya itu yang tersadar ianya saudara daripada mabuknya fawajada nafsahu maka memperdapatkan ianya saudara nafsahu akan dirinya fi halatir radiah dalam keadaan hina waqad bala ala siyabihi yang sungguh telah berlumur ianya saudara ala siyabihi di atas pakaiannya wahwa dan padahal dan bermula dianya saudara matruhu ala turah itu yang dicampakkan di atas tanah wafid dalal dan dalam kegelapan bunuh dua dra saudara tidra ahli ibadat tidra tu orang yang berbuat maksiat kata tu cerita bunuh orang yang ahli ibadat gaknyan ka bercita-cita kena jak saja dengan gaknyan yang berbuat maksiat kena berbuat maksiat 20 tahun dan kena taubat 20 tahun tu kakak yang getron uyup dengan niat yang lagian teman le orang bunuh yang tengah berbuat maksiat saudara yang tengah berbuat maksiat tiba-tiba ka sadar daripada mabuk gaya gede minuman keras ka sadar daripada mabuk awate sadar gaknyan maka kalon dra ge berarti hina tak kahi bajai ka compang camping muka ham datang le ka segala macam waqad bala ala siyabi ka berlemuran berarti dengan minuman keras bunuh olian gaknyan berarti ka tergeletak di atas tanah kok kuto ka kena lagi urung punga atau hira
Kau kan? Kamunan gaknya hotel kalendro ke. Ya. Dan leganya berada dalam kegelapan. Dalam gelap. Nyamban peran tersadar ke. Cukup ya ke. Oh mak bang gede pakalung kalakiyo. Faqala fi nafsi, sehingga agaknya gekun bati baate agaknya. Gekun dalam hati. Kibang gekun dalam hati, qad afnaitu umri. Sungguh kalung pabe telah aku habiskan akan umurku dalam maksiat. Dalam maksiat. Wa akhi yatalazzadu bi ta'atillah. Padahal bermula saudaraku itu telah melezat-lezat ia dengan taat kepada Allah. Wa munajah, dan dengan bermunajat kepada Allah. Fayadkhulul jannah, maka masuk ia akan syurga dengan taat kepada Tuhannya. Wa anna bil ma'asi, dan bermula aku itu dengan maksiat. Adkhalan nar, yang aku masuk. Adkhalun nar, adkhulun nar, yang aku masuk akan neraka. Rupanya munan sadar gegaknya tergeletak datu tanah dalam kegelapan bajai kakuto kok hina kahia tegu kalendro gahana duri menyona kacale nak kacahum. Pokoknya atau kalian drog kaje kalian. Kau kan? Kamu menyesal ke? Ya, gekun latih ke. Latih ke. Oh malong kalong pabeh umulung dalam maksiat. Saudara long gaduh pun lezat-lezat kerana dengan taat Allah. Bahagia hati. Munajah kepada Allah sehingga ditambang dalam syurga sehingga dengan taat kepada Allah. Sedangkan longnya lalai dengan maksiat. Lalai melezat-lezat dengan maksiat, yang mana long akan tambang dalam neraka gara-gara maksiatnya dengannya. Nyamban. Yang ke latih tingkat. Latih. Summa akadat taubat. Kemudian mengikat ia akan tobat, berjanji ia akan tobat. Pati gejazam latih nyolong kunut tobat. Wa nawiyal khaira, dan meniat ia akan kebaikan, wal ibadah, dan ibadat. Wa tala'a, dan berangkat ia yuwafiqa akhahu, yang mengikut ia akan saudaranya di atas ibadah kepada Allah. Fatala'a ala niyati ta'at, maka berangkat ia di atas niat ta'at. Geduk pegah ku awak teji menyesal bunuh, latih ji pegah umar nyolong kunut tobat. Nyolong kunut tobat kepada Allah. Nyolong kunut jak kedeh bak saudara long ipak bunuh di hati rumah ji tengah di ibadat-ibadat kerana long kunut ikut ji. Long juga kunut ibadat. Kunut pubut taat kepada Allah. Ya, nyamban. Mudah ji berangkat. Berarti niat ji putar bunuh, ini pubut tak? Ini pubut taat kepada Allah lagi saudara haji kan. Sedangkan saudara haji yang ibadat bunuh, bunuh ini pubut maksiat selama 20 tahun ini lagi saudara haji nya. Maka kamu ngantong niat ini. Urang bunuh yang saudara haji yang pubut maksiat kai niat untuk pubut taat. Urang yang pubut ibadat bunuh kai ini pubut maksiat ilai 20 tahun kemudian baru ini tobat. Sama-sama aja. Sama-sama. Ya. Berarti bunuh saudara yang pubut maksiat ini water, yang pubut ibadat yang jatuh kena turun uyup. Ya, kongkai leh. Niatnya berbeda. Kaku di saat kejadian yang lain, wa nazala akhuhu ala niyatil maksiat. Turunlah saudaranya di atas niat maksiat. Maksiat. Dah. Saudara yang ahli ibadat pun kakak teruyup. Berarti niat gayan maksiat tahu kena pubut maksiat ilai. Ya, kena pubut maksiat ilai. Kemudian fazalat rijluhu, maka tergelincirlah kakinya saudara. Kemudian tergelincir. Pemana tergelincir musirupnya ke masa Aceh. Musirup aki saudara yang teruyupnya haibat geteruyup puno. Geteruyup, kan? Mungkin nak tangga geteruyup, mesti ada kaki. Fasaqata ala akhihi, kemudian jatuh ianya saudara di atas saudaranya. Awak teh mesti ada guna orang yang dari atas, orang yang ahli ibadat kemudian yang genit untuk pubul maksiat beserta saudara yang ayub. Mesti ada tu, watai mesti ada aki merat uyup, uyup. Rat ada saudara yang watai untuk pubul ibadat.
Nyamban red. Dari urang yayata kena tronuyup, urang yayu kena ewata, urang yayatanya yang ahli ibadat bunuh saudara yang ahli ibadat kena perbuat maksiat ngan saudara agaknya yang perbuat maksiat. Mesti red ada urang yang ewata kena perbuat ibadat. Puam red. Menan red fawaqa'a maka jatuhlah keduanya. Maka jadilah keduanya maitaini mati mendua. Menan red berarti kakak mati. Ya, kakak mati mendua. Saudara yang ahli ibadat niat gaknya teruyuk kena perbuat maksiat ka mati. Saudara agaknya yang perbuat maksiat kena watih kena perbuat taat berserta saudara yang yatim juga mati gara-gara red watih bunuh. Kiban kejadian akhir tunggu. Fahusyiral abid maka dibangkitkan akan orang yang ibadat ala niyatil maksiat di atas niat maksiat. Wahusyiral asi dan dibangkitkan orang yang maksiat ala niyati taubat wa ta'ah di atas niat taubat dan taat. Fayambari maka sepantasnya bagi seorang hamba ayyah sunna niyatuhu itu bahwa ataupun oleh bahwa baguslah niatnya hamba. Akhir kesimpulan ceritanya keluar daripada hadis ilikat innamal a'malu binniyat. Hanya saja segala perbuatan itu dihitungkan dengan niat. Dengan niat baru dihitungkan perbuatan. Maka kepegah ilikat niatlah yang baik. Niatlah yang baik. Niatlah yang baik. Sampai-sampai kepegah ide dalam musnad Abi Ya'la Rasulullah pernah bersabda nikul li Allah Ta'ala bak malaikat hafazah nikul li Allah bak malaikat hafazah tengah aura kiamat. Hai malaikat hafazah, hai malaikat penjaga yang tulis catatan amal dan tulis ni kata hambalung nyonyo tulis pahala keji. Nikul li malaikat ya Tuhan kamu lu hantam punah lu kalan kamu hantam punah kamu kalan hamba drone ni perbuat kebaikan yang lagian kiban kamu tulis pahala. Dalam buku catatan tempat yang kamu hantam pernah silap hana dalam buku catatan ibadah yang kiban kamu tulis pahala. Nikul li Allah innahu nawahu. Hamba lunya nainit. Maka tulis. Ya, makanya niat seorang hamba nyo hai depu le hamba yang lain. Malaikat sendiri hala depu niat seorang hamba. Sehingga baru ni depu niat hamba tersebut karena perintah Allah you tulis bak malaikat. Nah sabar ceritanya cerita dua dra urang yang mana dua dra saudara sidra ahli ibadat sidra tu ahli maksiat lagi ibadat le ahli ibadat puploton kemudian ganyan hawa kena kalan iblis berarti beri pegah abang ganyan kemudian betul-betul pegah abang le iblis irayu tu ganyan ni pegah cukup bangai nepa habis umur selama puploton le dra ne gaduh ne perbuat ibadat nafsu ne tun hanan tunaikan nafsu hawa nafsu berarti segala macam hanan je. Padahal urangnya buktinya don matang udek dan juga puploton ukur matang udek kitnya ben bikin mati nyamban dirayu oleh iblis sehingga budak yang bercita-cita berarti nyo menyemunan menyenau long puploton tu nyolong kuno perbuat maksiat berarti ngan saudara long ipai iuk selama 20 tahun tu long taubat maka getron tu iuk bergaya untuk perbuat maksiat. Sedangkan le uri yang perbuat maksiat bunuh ka gayan ka sadar ke daripada mabuk hanale mabuk ka sadar gaknyan bangkalan dalam keadaan cukup hina hiuka sehingga gaknyan sadar getobat tingat ge pak saudara gaknyan gaduh di ibadat lezat tak merupa ibadat sehingga tamu lan syurga gaknyan do gaduh pubu maksiat gaknyan ganggap do akan tamu lan neraka maka niat untuk tobat budah gaknyan gejak ge waktu untuk tobat maka yang kejadian turn berarti hamba yang berbuat ibadat turn uyub ahwate getreun berarti redlah mesti aki red ada saudara agaknya yang ingin untuk water maka mandua mati. Ternyata sidra orang yang perbuat maksiat, sidra orang yang perbuat ibadat bunuh gara-gara genit gaknya sidra untuk taubat, sidra tu genit untuk perbuat maksiat, ternyata ahwata gebangkit. Orang yang ibadat gebangkit dalam keadaan niat maksiat. Orang yang perbuat maksiat gebangkit dalam keadaan niat taubat. Maka yang tamong dalam syurga yang bahagia adalah orang yang niat taubat di bak ujung. Maka penentuan katanya adalah bak niat katanya bak ujung. Kakak rezeki lah saudara agak yang bunuh yang
Yang niat taubat padahal kok hai ka berbuat mati di pai. Gemelezat-lezat ke tu. Makanya kesimpulan je pun dapat fahami le kita dah cok intisari. Yang pertama adalah lagi yang tulis no sebagusnya adalah niat yang baik. Tanit kebaikan sampai lagi tengok. Tanit kerjakan kebaikan sampai baik natam punah tanit keburukan. Pakan karena hana mujan katanya pajan mati. Hamujan katanya pajan mati. Sehingga tanitlah kebaikan tapi awak tanit kebaikan kebetulan katanya ditarik nyawa oleh Allah terus ajal katanya karena tengok hendak hujan pajan ajal sehingga katanya tengah dalam kebaikan. Tapi bila seandainya sabah saah saga katanya terserih hati niat hanagat niat keburukan tahu-tahu bahawa tanya necok katanya oleh Allah maka bangkit katanya dalam niat keburukan padahal kok trip kata ibadat. Makanya penentuan katanya pada babak akhir kaya kan hai pi bangkan awak nonton main bola je dalam babak pertama abah 12-0 dia purutan 12-0 dalam babak pertama tapi babak kedua adalah tabu awaknya leheblah berarti 12 leheblah guys sini dagai menang dia kanya walaupun babak pertama 3 home je dalam katanya bah dalam katanya yang penting babak terakhir makanya nyo katanya uranya yang kana alam daya yang kamu rumpuk hidayah dan taufik yang lagi rupa dalam doa beristiqamah sabi-sabi dalam kebaikan baik roh mati katanya dalam keburukan rugo ratat tapa be umur mau belatun lah daya dari banyak tu dari SD hanaga tamat ka kena saja ujung-ujung ka katanya mati dalam keadaan maksiat rugo alah nyoba kuki 3 kunuk jak kenau penayong lagi haba puno puyang mujid tengah tak mujud-jud baru tanuk mujud-jud galang tak mujud tanuk mujud-jud ka lenyap mandum si galat niat lagai lenyap mandum prap gaduh marugo barakan tatun heklah dapat dengar kan lagi apa mula mutam tuum gerau detan baru rencana dan tayub tuum bagak nyamban kejadian kaya kan nyamban. Yang boleh pegah pun, yang boleh pegah niatlah yang baik. Baik saga-saga ni anaga. Baik saga-saga ni anaga. Long. Sabah cerita tu anak payang. Waqad hukiya aidan dan sungguh diceritakan pula. Sabah cerita tu anak payang. Annal abda sesungguhnya hamba yu'ta bihi yaumal qiyamah didatangkan dengannya hamba yaumul qiyamah pada hari yaumul qiyamah pada hari kiamat wa ma'ahul hasanah dan bersertanya hamba itu kebagusan-kebagusan kebaikan-kebaikan ka'amsalil jibal seperti perumpamaan gunung fayunadi munadi maka menyeru oleh orang yang menyeru oleh orang yang menyeru memanggil oleh yang memanggil kibar dipanggil man kana lahu inda fulan hakun bermulasiman yang adalah bagi nyaman di sisi si fulan itu hak falyati lahu maka datangkan olehmu maka hendak datang ia nyaman lahu baginya si fulan waliyakhuz dan hendak mengambil ia nyaman akan hak nyaman minhu daripadanya si fulan falyatin nas maka datanglah manusia fayakhudhu hasanatahu maka mengambil ianya manusia akan kebaikan nyaman hatta la yabqi lahu hasanah sehingga tidak kekal bagi nyaman oleh kebaikan fayasiru hiran maka jadi ia nyaman itu heran tinggi-tinggi rezeki fayaqulullah kemudian berkata oleh Allah berfirman oleh Allah lahu bagi nyaman abdi abdi hambalong nan turuk kongklik turuk abdi hambalong oleh Allah innalaka indi sesungguhnya bagi engkau indi sesungguhnya milik engkau di sisiku kanzon itu simpanan simpanan lam yattali alaihi yang tidak melihat di atasnya simpanan ahadun min khalqi
oleh seorang pun daripada makhlukku. Fayaqulu, kemudian berkata ia nyaman, ya Rabbi, wahai Tuhan lun, wa ma huwa, apa ya Rabbi, punyan ya Allah. Fayaqulu, kemudian bersabda ianya Allah, niyatukallati, niat engkau yang allati kunta, yang adalah engkau tanwi, itu engkau niat biha dengannya niat khaira, akan kebaikan. Katabtuha laka indi sab'ina dha'fan, aku tulis akannya niat laka bagi engkau di sisiku sab'ina dha'fan, 70 za'fan. Apa yang 70? Lipat gandaan, lipat ganda. 70 lipat ganda. Nah cerita lain tunggu. Dah cerita lain nah hikayah. Singoh tunggu ahura kiamat. Tidra hamba dihadapkan oleh Allah, nepedeh mandum baji bati kebaikan-kebaikan. Maka kok jai kebaikan kalau lagi gunung, kamu tumpuk kalau lagi gunung gurute kok jai kah? Pahadap hamba yang belum matuknya kebaikan kah? Sabar gunung lagi misalnya gunung-gunung punuh. Kemudian hotel kalan kebaikan di lagi yang dipumut dalam dunia. Senang je, kagaklah. Lihat Allah Taala ke kehendak. Ataupun baik tabu Allah ini. Berarti fayunadi, mata malaikat mungkin. Makanya diseru oleh penyeru. Berarti sesuatu yang hei, apakah Allah sendiri ataupun malaikat perintah Allah, berdasarkan perintah Allah. Maka hei buat watayan. Kiban diseru buat watayan. So nahak bati bak sipulannya. So nahak bak sipulannya, maka ya cok juga bagah. So nahak bak sipulannya nyo tengah hadapkan mandum. Berarti lain mesti hana kebaikan. So yang nahak bak sipulannya ya cok mandum, macam-macam apa. Maka budak tu berarti manusia berbondong-bondong jak ya cok kebaikan macam-macam apa kan. Mai istilah orangnya berarti memang todam angkut hai guna misalnya guna angkut jai. Angkut berarti kebaikan orang yang kabeh tu. Bang kalau orangnya kana le macut dak yang bunuh lagi gunung karatang dano. Katan le kebaikan hana le macut. Kahireun ke. Kata hem kedah bunuh kok jai kebaikan kah hana le mesti nak kabecok igop. Maka di saat buat otayan otai hireunnya gekeun le Allah. Ukun li Allah, firman Allah bak hambayan, hai hamba lo, buih yang ketat, pakai dia bingung-bingung, bagi gata, milik gata, cukup jai mentang kalau simpan, lang gudang pa kok jai mentang kalau simpan berarti kebaikan gata, nyan yang icok ini nyan cukup le nyan hana seberapa tapi cukup jai mentang dalam simpan, yang mana hana seorang daripada seorang pun daripada makhluk lum. Pati duk malaikat hang depu. Baik ya ni kebaikan hana le gara-gara nyantik dan mereka baik ya. Cukup jai kalau simpan mentang kebaikan kata yang kata apa? Yang kata apa buat. Mentang hireun ke hamba ya Allah. Mau putar long pubur ya Allah putanyan. Putar yang disimpan jangkang kebaikan long empat kabeh mandum. Maka nekeun oleh Allah niyatuka. Niat gata masa alam dunia. Yang mana gata niat kebaikan. Kata niat sampai untuk perbuat kebaikan. Mandum niat gatanya long tulis di sisi long 70 kali gandaan. Ya, rupanya lagi yang kejadian. Lagi yang kejadian. Ini buktinya apa? Buktinya ya, nanti niat katanya, niat baik katanya diperhitungkan oleh Allah. Walaupun dalam catatan buku stambuk malaikat tidak ada itu. Ya, keempat, kesimpulannya baguslah ni niat. Kam min amalin yatasawwaru bisurati a'malid dunia yasiru min a'malil akhirah bihusnih niat. Betapa banyak perbuatan-perbuatan yang menjurus yang membawaki kepada kebahagiaan di dunia je dah ke buat dunia, tapi jadilah perbuatan itu perbuatan akhirat dengan sebab god niat. Wa kam min amalin yatasawwaru bisuratil a'malil akhirah. Pada menala perbuatan-perbuatan daripada perbuatan akhirat. Buat perbuatan akhirat, sembahyang perbuatan akhirat, ibadat, bersedekah perbuatan akhirat. Yasiru min a'malid dunia. Jadilah perbuatan itu amalan dunia, perbuatan dunia bisu'in niat dengan sebab buruk niat. Nyo katanya orangnya buat kebaikan akhirat. Baik sagai
dengan sebab bro niat sehingga jet kita kepada buatnya kabut dunia. Lagi kata but barasa dalam Murakil Ubudiyah itulah mencari kemegahan dengan ilmu ingat dipuja-puja oleh orang ngaitkan orang yang taat menyelagaian tujuan yang adalah bro niat gedanya sehingga tergolong kepada but dunia walaupun but akhirat. Mita nafkah, mita kaya nyan but dunia. Tapi punya tegeri God niat tak minta rezeki le kita tak pula harta God niat tu untuk tak bantu pesantren, untuk tak bantu pembangunan masjid, tak sedekah, tak tolong anak yatim. Kaya kan? Dan lain segala macam untuk kebutuhan akhirat, membantu dalam proses berarti membangkit untuk akhirat, maka nyan niat adalah nyan niat perbuatan akhirat walaupun nyan nampaknya perbuatan dunia. Faham? Faham? Menanti kita but niat nampaknya perbuatan itu adalah perbuatan akhirat tu. Karena menunaikan perintah itulah untuk ilmu wajib dan untuk juta ibadat. Tapi punya bro niat nyo jadi perbuatan dunia hana pahala sama sekali, bahkan yang nak merupakan murka. Wallahu a'lam bisawab.